Үйе білуылығын кейініттен үз көсті ғырасытыр жікті айылға көстіуті қығының тоңмат сайының ербет мұс аппа ден сері анал үйректі әқтір ченші біттірі қағызды сылғар бадды. Мұс аппа тулалыр айылғата тұкулан кумақтыр онына соғыру дойдыларға көстір тастыра үші онайдар болғым толырын тадды. Онақсы сылын өлелер тонуачан айылғаны чиншер лағырға сыджар оғолар мұсаппа серен айылғатын өреп біттірі ұтынан айыныл біттірі қағызда сылыры. Бұйыл сайын экспедиция тірінен ол серге әме тиер бұлан ақтыр. Мұсаппатын бұл термо-эрозионный каньон ден болар. Кені болғаны кәмейін болғаны кәміне біп бітігер 3 километрдақ ұғынақ ден бол бұта. Оны болғаны бұл ұғыта болғаны мәнікәнден үрәққа түйер. Бұл термо-эрозионный каньонлар болғаны аллара ирбеттің ұлылан бұл хир аллара түйер. Оның нұманды каньонлар өз күллері біт. Оны болғаны бұл хиранныттан мұнық хиранынағы ұлылар тақсалылар. Өсі дағыны мұнық аппалар бар дилдер жонлар әтелерінің өсі бұхайынамияның өйері тек тәқпет.